Aro phai manjakha INPT bodolni kasko Bijoy Rangkhol tei bodolni tangphangkra Jagadish Debbarma. ADC chongmani gana rwrwk regional bodolrok bodolni nangkukmani kok chaplaimani bo haino hai nukjak rwrwk, tamoni hinmale ADC bo hapang khanani bagwi. ADC chongmarino kitingwi haste hapangno tongnai IPFT bodolrok bo haino hai bodolni phan phunugwi tongo haste gwnangwi. Tabuk naithai klaio INPT bodolni phan bwswk joratwi ADC amchaio tong. ADC chongmario INPT bodolrok sak saichung de bwchano eba kebo bodol bai de bayap khano, abono twi tabukbo thwrwng kholao swngmung achaijak. A salni kokthumani pandao INPT ni tangphangkra Jagadish Debbarma tamo sakha, nainai di. Extended Central Working Committee ni meeting, mo extended meeting o chini bibagiyo ni president, sompadok borok bo tongo. Meeting ni agenda wngkha bwskangni ADC chongbari, tai chini INPT songgothon ni songgothon no bahai khe teibo kaham bai kwrak khai tisaiman, obono twi kok salainai. Tabuk kwtal Citizenship Amendment khaijakmani ulo chini hasteo INPT ni choba choli tongo. Mo chobano teibo kaham khe choli rwui bahai khe chwng kendro sorkarno kwtal citizenship ain Tripura ni bad khairiman, amtwi khe andolon khainani. Ebong chwng ADC chongmari o bahai khe thanglainai Tripura hasteni borok jotono saimano, chwng tabuk onek din swkangno hasteni regional political parties rok bai kok lam salaiwi dialogue choli tongo. Jesa khai phano regional political parties rokno ADC ni administration o, prosason o achuknani bagwi tabuk chaitogwi tongo. Kha khlaio kaisa kaham chwng ADC chongmarini swkang ADC amchaini chini borok rokno kaisa kaham message rimani, obono tini meeting ni main agenda. সাংগঠনিক এডিসি নির্বাচন এইসব ব্যাপারে আমাদের আজকাল মেইন এবং সিএএ-র প্রতিবাদ আমরা কেমনে আরও করবো, কেমনে আরও আমরা আগাইবো, এইসবই আমরা খোলাখুলি আলোচনা করবো। এডিসি ইলেকশনে কি নির্বাচনী জোট এগুলি তো আমরা এখন সমস্ত আমাদের নেতৃত্বের তাদের আইডিয়া আমরা নেওয়ার চেষ্টা করব, আমরা এক্সচেঞ্জ করব, এগুলি। Lai thangnai bisi kwdwkma romwino yaksi bodolrok ADC hamchaio hapang khaui tongmani. Taklaini ADC chongmario borok de haino hai kwplai wngno eba regional bodolrok de ADC hapang kwtal khano eba tabukni haste hapangni BJP bodol de kwplai wngno, tabuk ayang bwkhagono naharlaijak thwngrwng kholao.